pular no riisi no tiiɗi no hikki no mawni seede mum ndaare mo acci haqqille mum ko haa honto yaata heɗitoɗen ɗo haade hilmimiya bil fullaniya heɗiten yaadu genaale heɗeelan julɓe wallommi si arnde mi faayi faltommi heɗeelan julɓe wallommi si arnde mi faayi faltommi yo jooma yeɗan o huuranmi ko malnata julɓe malnanmi mo yaw senegaali maamaali wonaa o seteejo innaymi ko yaaɗo yenaande ɗum yaadu seteejo ene ko on tawmi tawaaɗo no haani teddinde seteejo ko ɗum ɓe jannimmi ko haɓɓe hoɓɓe hertiiɗo a annda honde dawtaymi taɗuuro gufaami son jaami ko taa kan hanki wonnoomi yoni adunaaru ndun hannde ko jarri boyoomi ɓittanmi ko yaadu ka wooɗi saatinmi wonaa on jooɓaantinmi e hinnaa doole heddormi mi annda honde yaltaymi wonaa duumal e seeɗoore ko yaadu genaade faandiimi ko yaadu ndu fow aray yaade ko yaade ka artataa wiimi nelal puri suuddoyi hoore no winda ɓataaki neldammi mi ronkujo jande taskooɗi mi hebla ko yaadu tawɗammi boneeji no ɗuuɗi haa ɓurti ko feeñi e ɗin ɗi suuɗaymi ene kaawe e muñal jooman monen nanilam mo surrimmi ilanduumi mi hersaali mini saali mo accimmi miɗen jaaki mi ejitaali mi jokkii tun ko bonnaymi mi on mbay saaga weddiimi mi yedda mo ɓayi mo wirniimi a sikkay tum mi annda on ka heedumi woo mo reenimmi o huumi fow no windeede mi welsindani ɓe aynimmi ko heewi mi yejjiti kamɓe ɓe moftii fow no sabbiimi minisi taw no warraymi mi aani taw no gerdaymi sunooji no heewi nde ɓernde ko hatta mi wulla landiimi mi wullii gonɗi haa juuri ko heewde geeddi mbojjaymi mi seeri adna on batta ko annde mi johilniimi mi junniimi jo haa juuti mi annditi ɓuri ko feƴƴinmi tahaawu felaa ko wullaymi mi miijino jooma wattanmi selanɗo dow ko wullaymi ko wullude jeejagol wawmi ko jooma mi hoolori ballo si annde maɓi mo hollaymi mi tuubii yaafolan joomi ko fii an hande yurminmi nde nden nawnaare juuriimi taweele ko kayre nanginmi nde tiiɗo yahaande hawnanmi ko woowaamu so muusanmi heleele ko mayde nden konki no nangi ka jokke haɓɓinmi ɓe mooɓoo yawde ndaaranmi ɓe ɗaɓɓanalan ko nyawdanmi mi sikkaa ɗum nafay hannde ko jaajoyagol la jaltinmi ɓe aananalam ɓe dankoomi ɓe yurminalam ɓe dookanmi si saa'iwi aaɗo on hewti alaano ɓe gerda yiltanmi mi waynoo fow ɓe yaakoomi mi wasiyoofi ko accaymi si mayde ari nde ñoƴƴammi nde pooɗammi nde fontanmi mi ngirboya say nde ɗeɗɗinmi nde sortoya ruuhu maynanmi ɓe ɓoosanmi ɓe munnanmi ɓe wattanalam ɓe suddanmi e yowo e jaako haa hannde ɓe sintira yalta wullanmi ɓe saakanelal e wol mayde ɓe humpita fow ko min timmi ɓe sooda kasange yottiiɗo ɓe soodora tiiri neldanmi ɓe itta jasooɓe antanɓe ɓe aytanalan ka weeraymi ko wiiɓe yo ngayka kan luggu e wiiɓe yo tinno addanmi ko ɓe woni ɓurɓe lan yidde a anndi ɓe ɓe ubbanmi ɓe ɗaɓɓanalan ko fewnanmi ɓe ɓooranmi ɓe lootanmi ɓe ɓanna ndiyam e saabunde ɓe juuranmi ɓe yigganmi ɓe yiltindiranmi haa laaɓa ɓe jartinalan ɓe urnanmi ɓe fuujina lootugol ɓorna ɓe fonta gasange tagganmi ta nder koyki ɓe tumbanmi ɓe urnanmi ɓe suumanmi
defo moɓi ɓe addammi e nden juulirde ɓannammi imamu no feeƴa ardomi ɓe saffinoyo ɓe juulammi darodu anomi fewtanmi yo joman yurme yarlomi ɓe salmina tum ɓe jettanmi ɓe fewtaka ɓerɗe ɗowtanmi ɓe jaɓodiray ɓe jingammi ɓe yaccinalam ɓe yawnammi no hewtiroyaka nder ɓerɗe ɓe rowtiroyo ɓe huɓammi ɓe innayowo ɓe goyollo ɓe jolnaka ngay kalelnammi ɓe beccinirammi ngoñamo ɓe lahdinalam ɓe waynomi ɓe cippina tuufeɗen ɓaara ɓe ombitaleji uddanmi si hawri ɗum ko nder tuuta ko ɗempide mboje afammi si fof uddama liwlama ɓe watta du'a ɓe hokkammi baraji ɓe famdini kamɓe ɓe hoota ɓe fof ɓe accammi ala ton lele na baba wona siɗɗo ko wallanmi wona ittowo sawtende ko ɗo ko ɗungum ɓe werninmi e nder ndeniwre woy ande wona hay hunde ɗon wawmi mi yaltinon e nder aduna e hille ala ko yoɓimi malaika weera ɓattomi ɓe joɗɗinalam ɓe landomi ene non hande ɗon honno mi jaborto ko dandammi mi diwni ger kulol maɓɓe ko angal njoɓa wembinmi mi hersi huɓa yurmede ko ande eni seddormi alamu mi hollande ande sina an jomi fewtaymi si ande foti waɗe pelle ko an jortimi holormi kaley yurmede ma joman ɗum wannani jomi hisnami mi hooli ala ko dandammi sina an jomi faabimi ko dolle dunubu addormi ko ndu aduna ɗayminmi mi jokki beleɗe fittandu mi acci ko julɓe waajimi mi mooɓi jawle wo jawle mi acci ton ko lettanmi ɓe sendaɗe ñaama ton funsa yo ɓoyta hay ko ñawlimi ɓe sendita rewɓe an jomba ɓe naataka am ɓe lontomi mo taskike wattani fondo o hakkilanayi o faamanmi ta tewto beleɗe o aduna ko yer ñallore tun armi ko fiirewa feeƴana hodde ko an fittandu an wimi ɗafolto bonnarondammi ta ardo unami yoolami a wawa suuɗagol jooma ta ɗaynan jangolorrami e ñordeyni sugol tuuba ta jokko beleɗe yeddami mi laaɓane an to laawade tamayde johoyde jawlomi ko arɗen ɗo ko fi golle ko huwumi wo ko ɗum marmi mo maayi ton ko fi joddi yo joman fewnu renammi ko heewi ko ɗuuɗi wo jawle ko ɗoɗen fof ko accaymi si jooma yiɗi e ɗi neɗɗo taha soko jooma okkinmi tatoñu talor way goto ko laaɓudere ɗurerɗinmi e yondinagol e renade e moƴƴudeji ko wasimi mi hattina ɗo ta on haaɓu ko jom fondoji findinmi e on kohojo juulaymi ko julde e ma ko hombirmi allahumma salli ala muhammadin wa sallim ما شاء الله قصيدة غراء نافعة معناها قصيدة زين العابدين kono yipulal ngal no laba ngal yuɓɓi ngal feewi jananal naataali on yi ko mimiya waqfu fof ko mimu darori alaysa kadalik idan pularno no tiiɗi pularno teddi neɗɗo si wona ɗengal arabungal ala ɓurgal pular tiiɗude ko waɗi mise e ka haala faamoto ka hoɗuɗen ɗon ala ka haala faamorto wono ka hoɗirɗen ton ka ayneji ka pelle ka kollaɗe ka boowe mo hoɗi e ɗum o wolay tun pular laaɓungal kono sen yalti en hawkoye fo si arte en yingal ɗo no laaɓi ka Allah subhanahu wa ta'ala hawrindingen ko yiɗi o welako en yiiɗo ko mimiya onni al akh Ibrahima Boke Allah subhanahu wa ta'ala no okki akhi o wawde ɗeɗo golle ko woni dokkal ko angal andugol hayno woni waɗirde sa waɗi hunde tawi a anda hayno wonɗa nde waɗirde bal tawfiqu on ko ɗum ɗon wonma ɗowde
haray woni hiba ɓuttu neɗɗo fof ko yo sembine o wallito ma e ɗum sina ko boni tana makko fof ko wiigola a heddodata e ɗum dokkal ngal no laba molna ɗum joni en ombira kasida mo fuɗɗorno ɗen on ndaren ka pular ko oɗo akhi on ɗetti watti maana muɗum ka pular kasida Zainul Abidina tay kadi eggande nde